Tere õhtust, Ants Väärsi. Tere. Teie Invatakso projekt on kestnud juba mitu aastat. Teie pakud seda teenust ja väga paljud eestimaalased teavad, et väga vajalik on uus auto. Ma saan aru, et tänase päeva seisuga on uue auto raha pooles saadik praktiliselt olemas. Ja tõesti, pool on olemas ja nüüd ootan ka teist poolt, et saaks ka sinna lisa juurde, et siis saaks hakata nagu tellima uut autut ja sügiseks äkki õnnestub uus auto saada ja rahvale head meelt teha, et saame ka uue autoga paremini sõita, et ei pea kunagi teele jääma nagu juhtus eelmine esmaspäeval. Eelmisel esmaspäeval, selle sama autoga, millega te tegelikult juba praegu tükka aega olete? Uus alus seisma ja ei saanudki muidu, kui palusin Tartu kiirabi appi, kes tuli viis mul inimesed sinna ja pärast toimetasin oma auto tagant järgi, mis siis munadepühal remonditi ja sain munadepüha õhtul kätte uuesti, et saan inimesed elitada. No siin kohal tasubki veel üle korrata, et te ütlesite Kuusalu, siis olete pärit Põlvamaalt, et teie Invatakso teenust kasutavad ju inimesed üle Eesti. Üldiselt küll, jah. Täiesti tellimisi on olnud nii Narva poolt, Valga poolt, Haapsalu poolt, Valka poolt, Valkla poolt ja seal poolt, no küll Tallinna poolt ka veel. Kas see on märk sellest, et see teenus on ikkagi nagu katmata, et inimestel on suur vajadus selle järele, pole kuskile pöörduda? On katetud küll, aga tegelikult hindade vahe on ka suur. Mina sõidan ikka küllaltki minimaalse hinnaga, ma sõidan praktiliselt remondi ja kütte hinnaga, siis palgani veel jõudnud ei ole. Ja nüüd tahate veel juba mõnda aega tegeleta sellega, et suur summa 40 000 kokku saada ja uus parem auto osta. Kindlasti, et millisel on tõstuk peal, saab inimesi peale tõsta, saab ratastoolidega otse inimesi, sest praegu ma veel ratastooliga ei saa otse inimesi. Ja need toetajad on ju kõik head inimesed, ka ettevõtted. Nüüd siis Tallinna linn ka veel oma väikese panusega juures. Tallinna linna suure kumardused on ka Tallinna linnale, sest tõesti on ka Põlva linn seda teinud. Polegi väikese päeva. Ei ole, see on küllaltki. Ja kui kauge linn veel minule, aga näed, pidas meeles ikka, et ma tänan veel kord. Ja niimoodi see liigub? Niimoodi liigub ja raha tuleb vaikselt ja loodan, et sügiseks saame teha uue saateid, näidata oma autot. See heategevuskampaania, aitame Antsul aidata, see on väga palju aidanud. Aga võibolla siis ikkagi nüüd tuleks veel kord kiirendada või võimendada, et see juba kindlalt need üksikud summad juurde tuleksid. Üks annab 1000 Tallinna eeskujul, teine kolmas ja siis võime juba keset suve öelda, et raha on koos. No kui need ettevõtjad iga üks natuke aitaks, siis võiks homme auto järgi minna. No ma loodan, et võibolla leidub neid, kes aitavad ja võibolla tõesti esimest korda kuulevad seda juttu, ka selliseid inimesi on. Aga Ants, te olete seda tänuväärset tööd väga kaunikesti pikka aega teinud, et te teate neid inimesi, kliente, kes teil on, et millest nad kõige rohkem nagu just siin liikumisel puudust tunnevad või kas teie transporditeenus, mida te pakute, on tõesti neile üks ja ainus ja väga harm, et nendel inimestel on ju väga vaja sellist võimalust? Ei ole ütelda nii, et nad leiaks transporti võibolla veel, aga neil on vaja saatjad abilist, kes aitab sind voodist välja, aitab sind riidesse, aitab sind arsti juurde, aitab sind koju tagasi. Tähtis on see, et sa oled inimesel juures ja mina olen olnud seal kõikidel. Absoluutselt, keda ma viin aidasse või kus kõik dokumente, ma olen kogu aeg tal juures ja olen kõige kauem olnud 10 tundi inimesega Tartus istunud ukse taga. Ja nad on ka kõik väga tänulikud mulle olnud, et järgmine kord ütlevad, Ants, me ei taha teisi, me tahaks ikka sinuga minna, sa saadad ka meid. Et mitte ainult Invatakso juht, vaid ka saatja ja kaaslane. Täpselt nii. Ja te ütlesite, mainistasin ka, et palgani ei ole veel jõudnud. Aga ei ole jõudnud, midagi teha pole, sest raha kulub ära. 2 autot, mis on sõitnud 600 000 kilometrit, siis kõik inimesed peaksid teadma, mis tähendab 600 000 kilometrit sõitnud on. Uue autoga ootab sama asja ees. Aga kas teil on abilisi, kes vahel? No te ütlesite küll, et 10 tundi olete ühe inimese või nii-öelda kliendi või patsiendiga olnud. On teil sõpru, kes tulevad appi, kui on vaja veel ka teist meest juurde? Tõesti, on mul naabri mees, kes on, oli eilegi, kuna ma pidin Tallinnasse tulema, täna hommikul oli vaja 5-1, ka raske aige ja ma palusin, kas sa võtaksid mu auto ja viiks ja ta võttis mu auto ja viis ta täna hommikul arsti juurde ja koju tagasi, kontrollisin isiklikult üle, kõik on väga heas korras ja kõik on ilus. Häid inimesi õnneks leidub ja teie olete väga suur eeskuju siin kohal. Nagu ma enne juba mainisin, paljud inimesed Eestimaal teavad teid. Teist on räägitud ja seoses ka selle sama teenusega, mida te pakute ja uue auto ostu vajadusega. Kas on sellised inimesi, kes on teie poole pöördunud ja öelnud, et Ants, ma ei vajagi teie teenust, aga aitäh, et te sellist asja teete? On küll olnud. Aga mõtlen, et küll ükskord vajavad kõik meist.
et selleks on vaja hoida nii teid kui teie teenust ja kõike seda, mis sinna juurde käib, autot koos varustusega. Loodan vähemalt, et rahvas on mind omaks võtnud ja jätkame ja võibolla kunagi on vaja veel üks auto juurde osta, aga kui saab üks liikuma, küll see teine ka kunagi saab. Võimalik on ka projekte kirjutada ja olla, aga praegu on siia mani riigipoolsed abi veel tõesti ma ei ole otsest saanud. Kes on teie kõige suuremad toetajad? Tallinna linn ja Põlva linn. Kaks linna ongi? Need on omavalitsused? Kui ütled, on nüüd omavalitsused. Aga sellised sõbrad või on küll, on olnud küll, jah. Üks naisterahvas on isegi ütleda 550 teinud mulle ja üks on 500 teinud ja selliseid suuremaid. Ja on 300, 200 ja 100. Kõige ütleda, südame alla läks ühe 102 aastase oma, kes andis mulle 100 eurot. Ja siin ma ütlesin talle, et sinu sõit on surmani minu poolt tasuta. No te teete väga palju head ja ka väga väikese hinna eest või siis tõesti tasuta, et no. Kus te sellise hinge ju olete võtnud? Et kas... Eks kõigepealt enda üleelamine ja siis tuli missioonitunne juurde, et on inimesi vaja edata, kuna mul endal oli kunagi peaind Mart ja seal sai võtti jalad alt ära, olin korra ratastoolis, sain sealt välja ja siis 7 aastat tagasi sain vähja, siis käisin 40 korda kiiritamas ja siis sain sinna ka piiri peal, et vähk on kontrolli ja arstus mõtle midagi ja siis ma hakkasin tegema seda invatransportil. Ma nägin, missugune raskus oli inimestel, et kuidas nad sinna arsti juurde saavad, kuidas nad taga ja vaja neid saata, sest nad ei märka kõike asja, mis on vaja. Aga mina olen selleni jõudnud ja mina loodan, et inimesed on mulle küllaltki väga tänulikud siia. Aitäh teile täna siia stuudiosse tulemast. Me oleme ka tänulikud, et olemas olete oma infot jagate ja sellist asja pakute. Aitäh!